insán óileyo, uggúa kuñur óileyo, íbare Allaye manúic banai jonnotot dibo hoódde endilla ekkán sobut mufassirin ókkole tarikor kitabor mazé, tofsiror kitab ólor mazé asé. Ashabe Kahafor fúañti uggúa accíl de kutta, cúdu Allahwala ólore muhábbot gorí baade kutta íbare kiyamotor din Allaye insán banaiyóre jonnot dibo hoódde, subhánallah. Uggúa kuttaye Allahwalare muhábbot gorí zodi jonnotot zai fare, cúdu muhábbottán, muhábbot lage en óiye de jonnotor sartifiket loi giyé. Hozorot Asiya, dhoóñr uggúa pegamboror bou no ni ze? No ze. Dhoóñr uggúa kaferor bou. اہلِ لوط نبی ہو کافرہ، زوجۂ فرعون ہوئی طاہرہ، زادۂ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعان نوح کا گمراہ ہو۔ E bibi Asiya, cúdu matro jonnotor sartifiket duniyaittú loi giyé de, karon lekédde cúdu ekkán. Yián ki? Musa alaihissalam zeéñtte niki doriyattú bái aiccé, kulot loi baade hoódde bóle añáttu muhábbot lage. Zedún morotfuain asé, ín zorai dór, thík asé. Íba zorai no faribá, íba añáttun muhábbot lage. Aijjó nobi óiye né? No, nobi óibo de. Beci boro mozlum hoilé añára, fiça háiya musolman hoilé añára, beci zulum háiye de bútottún koum añára. Añára óilam de Ruáingga, añárar honó gór nai, bari nai, thíkana nai, kiccú nai. Cúdu matro añára decóttun, Arkanottún híjorot goijjí de moksód cúdu matro iman basaibólla. Eçé aiccí de añára iman basaibólla hoói mukóttun dhek dhoóñr gorí mari. Asóle iman basaitó aiccé fán nola, saité saité iman besoiyar nálla. Iman basaitó no, besitó aiccé fán ói. Iman basaitó ailé íbaré muhájer hoó, iman besitó aiyé de íba aró beiman hoó. Tóile añára decót táite maik bazai no fari, decót táite juma fori no fari, decót táite jolsa gorí no fari, decót táite din falon gorí no fari, zar karone añára Islamore azadir sáte adai goríbolla, azadi ekkán decór mazé añára híjorot gorí aiccí de, tóile añára muhájer, iman basaibólla hoi aiccí de. Asóle añára zodi iman basaiyó de óile, hámaka mosóit furaiya manúic táa foittó, mojlis furaiya manúic táa foittó, bála hamor mazé manúic bec táa foittó. Ehón bazaror mazé uggúa dabai biyari asé de, gono gono mati mati dabai biyari asé de, sóon loi dabai besedde, hítar yíñot uddá cót dui cót manúic joma ói zagói, cúde gal saluwai fúnibolla hoi. Yíñot uddá, yían ki dini mojlis né? Yíñot uddá edún manúic, bazare bazare manúic, duane duane manúic, mosóidot manúic nai, madrasat manúic nai, madrasar loi dinor ham loi honó taalluk nai. Tóile añára dawa gorí, añára hoi de añára iman basaitó aiccí de. Nahi hai. Iman basoiya endilla no. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنے مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec sára hoddé yián mal basaibólla no, izzot basaibólla no, dec híjorot gorá hoddé yián cúdu matro iman basaibólla hoddé óile, ítara óilde sáhaba wala muhájer. Tóile oboicói sáhaba ókkole zeén abbar nizor dec, nizor woton faiyé, abbar odode Ruáinggare yó sóhi muhájer iman basaibólla zodi híjorot goijjé de óile, otometik Allah pake tarare abbar Arkan dan goribo. Iman basaibólla híjorot goille íbare hoó de ek nombor muhájer. Yá Ruáingga to dui nombor hoddá goilla nai. Dui nombor na, be nombor ói giyé de. Kiyá? Sóhi muhájer boni no faille, fañs wokto nomaz san foribólla suzuk no fadde hotá besara. ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec híjorot gorón nobi ólor sunnot. Nobi ól zeén ek nombor, zara muhájer iman basaibólla híjorot goribo, tará yó otometik nobi wala sunnot falon goijjé de tolla, tará yó nobir dorja faibo. Tará yó otometik dami bonibo. Etolla mor báiyain, fote gañçe rude, one zodi olfo cómoiyot aái do, onor zindigigán cúndor óibo. Onor Sámner mustakbolor mazé onottú ki gorá foredde yián one buzí faribá. Islam hoódde hín endilla noó. Añárar nam Musolman, añárar dórmor nam Islam. Islamor mazé Musolmanolla solibólla uggúa kanun buk táke. Fottíek decólla uggúa uggúa buk táke, kanun buk. Ze honó decólla uggúa uggúa hámaká buk asé. Zibár rul asé, lo asé, híba mozin zodi nosoledde óile, honódinó hókumote sorkare íbare nosáre. Zodi íba mane, tóile ettó hókumote sorkare íbare izzot goré, híbare somman goré, híbare dam de. Islamor mazé Musolmanolla uggúa kanun buk asé dé, e kanun buk íbar mazé za asé, hín zodi mane, hín loi zodi sole, hínor hókum zodi manedde óile, oboicói Allah pake íbare dami banaibó. Kanun buk hoódde ki abar? Islamor mazé uggúa kanun buk asé, one buzódde mone mone, hoódde íba Kuran Córif falla. Úzure Kuranor hotá hoódde, Kuran falla íba. Ó, íba Kuran añára buijjí dé honnúa, bazarottún 120 tiya di ane dé Kuran íba buijjí. Íba buijjí dé étalla añárattún íbar dam honó kessú nái. Otoso ze Kuranore asmane nogosé, zomine nogosé, sára fitibíye nogosé, e Kuran íbare cúdumatro añára hodin Muhammador ummot óle, añára hodin insane goiccí dé, tóile añára zara goiccí, Kuran íba, íba mozin amol gora ziyán asé, yián manúic ólor uore lazem gorí diyé. E Kuran zibá hoór, híbar forisor dithel nize baze diyé. Kutufalongottún 120 tiya di kini ainné dé Kuran íba noó. Híba hon Kuran, yián age buzá foribó onottún. Toi baade buzí faribá dé, noó ki ré, Kuran hoódde íba dé eto dami. Tóile íbar loi bazíle, íbar loi taalluk rakíle, híbar loi zodi añí somporko rakíle, híba asé dé tarár loi bazí tákile, toi añí yó dami faijjum dé yián buzí faijjum. Kuran. Kuranor foriso zodi one loito só, Kuranor foriso Kurane nize dibo. Kuranottú fusár gorí só, e Kuran, tor nam ki nam? Kurane hoibó, Sura Rum, 21 nombor ayat, "بل هو قرآن مجيد." Kurane hoibó dé, Kuranor nam Kurane Majid. Kuranor nam Kurane Hakim. يس والقرآن الحكيم. إنه لقرآن كريم. ق والقرآن المجيد. Kuranor nam Kurane Majid, Kurane Hakim, Kurane Karim. Nizor nam man nize foriso di. Yala Kuranor bari hoçé? Fusár gorí só one. E Kuran, tor bari hoçé? Náki Hákim Farar 5 nomboror murot tor bari hotái? Ende fusár goille Kurane hoibó. Sura Buruj, 22 nombor ayat, juab der. في لوح محفوظ. Kurane hoibó dé, Kuranor bari hoçé bóle? Luhe Mahfuzot. Luhe Mahfuzot Kuranor bari. Kuran óilde Kuranor nam Kurane Majid. Ehón Kuran íbare eddur durottún hone fathaiye? Yián Allah Kuranot hoói der dé. Suratus Shuara, 192 nombor ayat. Juab der dé, إنه لتنزيل رب العالمين. Kuranore fathaiye dé Robbul Alamine. Eddur durottú mela maijje dé. Kuranore eçe uottú eddur durottú mela maijje dé niki Luhe Mahfuzottún Allaye? Har fúañti aiccé, har fúañti aiccé hoór. Suratus Shuara, lagatar 6 nombor ayat, 6 foijjonto, 192 óite 6 foijjonto lagatar ayat. Inor mazé Kuranor detail diye. 93 nombor ayatot Allah hoódde, نزل به الروح الأمين. Kuran aiccé dé Ruhul Aminor fúañre. Ruhul Amin mani Jibril Amin. Kuran aiccé dé har fúañti bóle? Jibril Aminor fúañre. Kuran Jibril Aminor fúañti aiccé, harot aiccé, yián hoór. Suratus Shuara, 194 nombor ayat. على قلبك لتكون من المنذرين. Nobi Muhammador ot aiccé dé. Nobi Muhammador ot aiccé dé. Accá, Kuranor báca ki? E Kuran, tui ki bácat hotá hoós? En hoi zodi fusár goró, Kurane oboicco juab dibo, بلسان عربي مبين. Esposto Arobi bácar mazé Kuran. Sura Yusuf, cúruttu asé. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Kuran hoódde íba nazil goijjé dé Allah hoódde, Kuran Arobi bácat, tuáñra buzí faro fán. Accá, Kuran hoódde íba aiccé dé, Tóile Kuranor nam Kurane Mojid, fathaiye de Robbul Alomine, bari Luhe Mahfuzot aiccé de Jibrailor fúañti, zarot aiccé, Muhammadorot aiccé. Ki bacát? Arobi bacát. Kiyólla aiccé? Kiyólla aiccé hoór ela? Sura Ibrahim, 2 nombor ayat. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Kuran hoódde íbaye aiyónor moksód, Kuran hoódde íba manúic ólore zulumatottún, andeheri ól, gumrahi ólottún bair gorí ekkán hedayotor torof bair goríbolla Kuran aiccé dé. Kuran íba aiccé dé manúic ólore gumrahittún, Allah no siné dé éntun, andikká uggúa Allare sinébolla Kuran aiccé. Allahu Akbar. Tóile Kuranor agan, Kuran aiyón mani Kuranor ham óilde yían. Gumrahittún hedayotor torof neelon. Kuran mani sanda gorón no. Kuran mani mizzi bonon no, mizzi dhakon no, moulovi sáb dhakon no. Kuranor moksód óilde yían. Manúic ólore zulumatottún ekkán hedayotor torof bair goríbolla Kuran aiccé. Uggúa cáire hoór, ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجد تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ کھو گئے پیکر محسوس تھی انساں کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر؟ E Kuran aibar agottún manúic ól sitara mitara bilai dekíleyó, híbare mabud buli hoi fúza cúru goittó. Dhoóñr mikká fattór dekíleyó, híbareyó fúza cúru goittó. Allah no sintó. Totally Allah no sintó. Ziyót fai yót uggúa uggúa fattór faileyó, híbare mabud hoi mana cúru goittó. Kuran aiyónor baade andikká uggúa Húdare no deké de endilla uggúa Húda, gaibana Húdar uore biccác goríbolla e Kuran íbaye ai manúic ólore andikká uggúa Húda asé, yíanor biccác delaiye de hone? Kuran. E Kuran nazel óiye de hoçé? Teknafor thúçat. Hé? Hoçé nazel óiye? Hoór. کسر باقی نہ رکھی بزم امکاں جگمگانے میں، عرب میں چاند نکلی چاندنی پہلی زمانے میں۔ حرا کی غار سے شمع نبوت کی کرن پھوٹی، اجالا ہی اجالا ہو گیا ہر سو زمانے میں۔ Kuran gare Hérattú nazel ói tamam fitibire cúndor gorí félaiye de, hé, hedayot loi bóra diye de, gare Hérattú nazel ói fitibi guñça for gorí félaiye. E Kuran, íba zodi Allaye fathaiye de, nobi Muhammador aiccé de, bari zodi Luhe Mahfuzot, híbar nam zodi Kurane Mojid, híbar báca zodi Arobi, híbar moksód zodi manúic ólore gumrahittún hedayotor torof neela moksód zodi ó, híbar dami ne bedami? Añí onoráre mesal tuli dóriyóre buzái dibar dilla jinis, cómoi muktosor de añí durot hoi félai di. Endilla uggúa Kuran. Eçé sáinsdar beci neillé. Kompiutar ola, sáins ola, zedún asé, ze honó ki uggúa boi nelai en hoilé, íbattún nokol goríya 10 zon. Onorár eçé supar kofi nái? Supar kofi? Bormar supar kofi ibare eçé kofi gorí félai dikó na? Fottek kofi zeduggún Bormattú aiccé, beggún kofi no goré? Accá, beddúr hoó, Hanif Rageb sáb uggúa Rohingya fonná no nela, híbare hoçoilla kofi goijjé. Fottek kánor kofi asé, Kuranor kofi. Cúru óite e foijjonto honíkiye gorí faijjé en honó asé né? Bilkul nái. No faribó. Challenge diyé de Allaye Kuranot. Challenge diyé de. Hondilla gorí challenge diyé só. Gura Kuran, zara niki, zara Mokkar kafer ól, ítara zeéñtte Kuran ibá fúne, tará hoódde ibá nobi Muhammode banai banai hoódde. Banai banai leikké de nobi Muhammode, ín añárar hotá no. Ín añárar hoiyé de uddá no. En hoó. En zehón hoór, Allah pak Robbul Alamine formadde, thík asé tóile ó nobi, tuñí banai banai zeéñtte hoór buli hoór, tuáñr boro hotá buli hoór, sai tóile ítara duniyar gín beggúne mili, tuñí hoódde endilla banaiyóre uggúa Kuran aní dito sai. Challenge dedde Allah Kuranot. Sura Bani Israil, 88 nombor ayat. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ó nobi, hoói do, zará niki Kuran ibáre tuñí banai banai leikkó, banai banai hoór, héen zará hoór, saáite óile tarár insán adde jinnat ól, hín beggún joma ói, ezzonore ezzone modot gorí gorí, tamam fitibir manúic beggún mili uggúa Kuranor moto Kuran aní dito hoó. Faijjé né? Faribó né? Osombob. Accá, híinde kuça guça Kuran hoódde híinde eddur kómota híinde nái. Tóile Kuranor mazé 114 sura asé de, ér bútottun matro 10 sura aní dito hoó sai, yían no fare. Sura Hud, 13 nombor ayat. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله. Ó nobi, hoói do, zará niki tuñí nize baze banaiyó buli hoó, zine tuáñr uore elzam laga, taráre hoói do, ítara guça Kuranor bútottun 10 sura aní deháito hoó sai. Ítararé yó banaito hoó na, tuáñr dhíkka manúic no ni ítara yó? No faribó, sombob no. Faijjé né hono? No faribó. Inde 10 óile beci ói zaibo. Kuranor mazé 114 sura asé de, ér bútore sorbocéc uggúa beci cóñço sura, إنا أعطيناك الكوثر, sura Kausar. Allah dile íbar dui fata no nize? Matro ek sur. Ek sur ola uggúa sura, endilla uggúa ek sur ola sura aní dito hoó buli hoó. Dui ayator mazé Allah pake challenge diye. Sura Yunus, 38 nombor ayat. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله. Ek sura challenge. Sura Bakara, 23 nombor ayat. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Kuranor mazé Allah pake dui zagat challenge dedde, e Mokkar kafir ól, zará e Kuranor uore zará cúba gorór, saáite óile tuáñra yó banai aní faro de manúic, tuáñra yó giyani manúic, uggúa matro ayat aní deo sai. Faijjé né? No fariyó, no faribó yó. En hono president nái yó. Hoódde inde ek ayatot, hoódde inde ek ayatot de, inna toinar moto uggúa sura inde 10 ói zaibo. Matro ekkán hotá inde hoó Kuranot asé de endilla. Sura Tur, 33 nombor ayat. Challenge dedde ekkán hotár, hotár, hotár cúdu. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله. Ó nobi, tará hoóde, tuñí banai banai hoódde, asólor mazé tará iman no aníbolla, iín tuñí banai banai hoór hoódde, iman no ainte mone hoódde, tolla yián hoódde. Tóile sai, tará zodi banai banai hoódde, Kuranor mazé zendilla asé ekkán hotá, endilla ekkán hotá óile aní deháito hoó sai. Faijjé né? Faribó né? Osombob hotá. Tái onoráre buzáito saidde, Kuran hoódde híbar lói, híba zodi nokol óito, Kuran hoódde híba zodi bedami óito, híba zodi manúic ólor banai óito, híbare nokol goríya, híbare kofi goríya, duniyair mazé aitó né no aitó? Nokol gorí faijjé né? No faribó. Challenge diyé de Allah pake, óite kiyamot aiyé foijjonto honókiye bilkul no faribó. Héen uggúa dami Kuran. Tóile buzílam de, héndilla uggúa kofi gorí no fare de Kuranot dóile, Allah pake fatáiye dóile, héen uggúa dami Kuranot dóile, damir loi niyom asé de, damir loi bazíle bedami yó dami bone. Niyom yián. Bedamir loi bazíle bedami boni zagói, damir loi bazíle bedami yó dami boni zagói. Onoré Kuran hádis dibar agottún añí onoré uggúa mesal hísabe buzái di. E fara yián guñça mili 10,000 thíkka, 20,000 thíkka hoor gaat dedde manúic nái? Maiyafua ólor uggúa WhatsApp 50,000 uddú asé. Híba zodi dui dai baáre fúañt diyé hoilé, drenot fori giyé hoilé, otóba fuaindé uijjé, kuráiye uijjé hoilé, yíanoré toratori loi matát bazaibó, kualot bazaibó, salam goríbou, "Ó Allah, gozob aibó," héen teén hoiyé de onorá fúinno tuinno né? Endilla fol tol asé né honó hoibó de? Bilkul nái. Nái. Eçé hottún 50,000 thíkka hoor, meçir mazé fori goijjat dór honó hóbor nái. Oçé hottún matro ekkán 20 thiañ di, gosé 20 thiañ thaithong hoor kinné de, thaithong hoor yián aní baade, ó holibáre di uggúa Kuran olla uggúa zudam banai de, Zudami bábi inna fozorot fonna foribecót gulmikká gorí, bolor nam gorí bañdí, dhákottú eijjé rat, fuainde zodi uñre, otoba ibá loi bol kéla, otoba ibá loi zodi lati tati mare, toratori yián matát baza, kualot baza, moloi dhako, faramor Kurano, ar noile gozob aibói, dor fori dóri zagói. Dor fori kiyá dóri zargói? Bisthikká ekkán hoór, matro gosé bisthi yián, yiánor dam eto bari giyói. Ora hottú zai 20,000 thikká ekkán nuan sat, yiánor dam eddur nai, zari baza eijjé bas fura giyói. En no ni? Yiánor eto dam bari giyói. Yiáno hoór, uáno hoór, otoso yián 50,000 thikká hoór, yiánor izzot no gorér, ekkán bisthikká hoór, yiánor izzot gorér, gorér ká? Yián baijjé de Kuran loi, uán baijjé de Sokinabir gaa loi. Sokinabir gaa bedami de tolla, 50,000 thikká hoór óileyo yiánor dam nai. Eçé hottún Kuran dami de tolla. Kuran loi zette ekkán thaithong hoór baijjé, yiáno dami ói giyói. Sóoze, onorar eçé rastar mazottún góror dui kamarar mazottún siñor rasta asé de uá, héçe añdár no ni. Añdáror mazé áñçi zaibar cómot mazé beçi ende fundor di rañdé de yián ki? Bar rañdé de uá? Fat. Yián gas no ni ze? Gas. Áñçi zaibar cómot mazé dham gorí uggúa lati hái yián hoilé aró uzan ki hoó? Jáñçar bari yián ká yót buli hoilé lati aró uggúa de. Binna fozoror mazé Kuran foribálla hazittú lamadde Kuran, fuañti asé de riyal. Meçir mazé bisái baade fonna foribecót, theng zodi riyalot baze, toratori riyal yiánore solam gore, kualot baza, náki lati maijjé? Ó oçá, oçá hottún ekkán siñor rastar mazé foijjé de fat, yiánore lati uggúa háiye háiye jáñçar bari hoi ar uggúa marer, yiáno gas, yiáno gas, gasor mazé bec kom ói giyói, gas yiánore solam gora forer, uánor mazé solam no, bolke solam to dure, lati uggúa háiye háiye ar uggúa hár. Kiyá? Yián baijjé de Kuran loi, uán baijjé de Sokinabir fun loi, yián bedami de tolla, yiáno bedami. Yián Kuran dami de tolla, totta baijjér ar totta yó dami boni giyói. Fotóttu áñçi zadde Moloi Abdul Amin sáb, one buzódde cóñço táite onor fúañti fol zur goijjíl de íba. Asóle no. Híbar bútore zeéñtte Kuran goillé gái, Kuran zeéñtte íbar loi baijjé, híba Kuranor riyal boni giyói, íba Kuranor zudam boni giyói. Mone hoódde íba Moloi Abdul Amin, no. Híbar bútore zeéñtte Kuran asé, baáttu íba zudam. Zudamot théng bazi fare né? Théng bazilé mottor toratori salam gora no fore, zudamor uddá izzot gora no foribo hámaka. En óile íbar bútore Kuran asé de tolla, íba ottú zudam de tolla, íbare izzot goron nan wajib. Uggúa alemore izzot goron nan wajib. Zodi izzotor nozore uddá no saá de óile, manúic íbattú ar duniyait amol tamol loi za no foribo. Aññí ikká zaibolla eddúr no sai, moksód tán buzái dibolla kucíc goríyum. Ei Kuran hoódde íbaye dami banadde, Kuran íba zeéñtte íbar bútore goillé, íba baáttun zudam boni giyói, bútore Kuran asé de tolla. Allama Ikbale hoór, ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کے برہان۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ Zargói de moloi sáb, ene dekódde moloi sáb buli hoi, asolor mazé moloi sáb buli no, híba nize Kuran boni giyói, íbar bútore Kuran asé de tolla. Etolla Kuran wala zara asé, hítarar dam, ítarare loi, oinno gín loi, honódin soman no. Allaye Kuran walare dami banai, Kuran walar loi bazé de ítarare yó dami bana. Honódin Kuran wala loi adde, elóm wala loi, elóm sára loi honódin borabor no. Yián Allah pake Kuranot hoi der. Sura Zumar, 9 nombor ayat. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Honódin zanoiya no zanoiya dhoilla no. Beci bec kom, beci bec kom. Hóde bec kom mani, moloi óile kurutar mazé tán no táke, moloi no óile híba tane furaiya. Enne forok nahi he. Forok honnán? Sura Fatir, 28 nombor ayat. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Zará niki alem ól asé, ulamaye keram ól, tará Allare dóra. Zaráttu elóm nái, tará Allare no dóra. Allare dóra de no dórar mazé bec kom ói giyói. Tán adde tán sarar mazé bec kom óiye de no. Allare dóra de no dóra. Elóm olar dam, Allaye Kuranot tulte, tulte, tulte Kuran olar dam. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah hoódde duniyait zedún insán asé, héçe bútore ziba imandar, Allah pake íbar dam raikké. Abar zeduggún imandar ól asé, héçe bútore zattú niki elóm, zare elóm diya giyé, híbar dam ekkán no, ekkán no, dorojat. Hoddúr asé Allaye zane. Ó Allah, dam hoite, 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 elóm hoddé ane, eddúr dami bana de, onor fuareyó dami banaibó, oniyó dami boniba, cúdu duniyait no, akérotot ó. سعادت، سیادت، عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وجو علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ E elóm ziyán hoór, Kurani elóm, yián óilde Allar hukum, onor Ingrazi foron, kolej foron, dhoktor bonon, iín óilde zorurot. Allaye zorurotor sombonde sual no goribo, kintu Allar hukum ziyán din, cikka asé, yiánor sombonde Allaye sual goribo. E Kuranor ecaat, Kuran hoódde yián cúdu forafori molor uore lazem de no. Zará musolman asé, mumen asé, fottek zonottún Kuranor ecaatolla ziyán loi fare, rot di fare, muk di fare, fonna forai fare, fucá di fare, fottek zonolla Kuranor ecaat wajib. Hámaka wajib gora foribo, adai gora foribo. Kintu añára ki gorí? Uggúa Ingrazi foraibólla, uggúa rari maiyafuwa yódda 1000 tiañ racon bisi zoma gorí rakí. Zoma gorí rakí, esposto gorí. Keéngorí rakí de ekkuare zoma gorí, maccá fore diya foribó. No foitté hoidde no. Fora asé, zorurot, kintu onor fua báiye age sura Fatiha wa cúddo gorí zane né? Onottún hukum man age adai gora foitto. Islamor torika, keéngorí sóhi cúddo gorí nomaz san foribó. Héndilla goríyoré hámaka uggúa cíkonnán hukum goijjíl de Allaye, yíanoré hámaka gorá foittó. مسلمانو اٹھو، قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہان بے امان کو عافیت کی راز سمجھاؤ۔ ہم تو مگر کریں گے تلاوت قرآن کی، اتارے گی آسماں سے برکت قرآن کی۔ Na, ki hoiyé diya? Kuran hoódde híbar ecaat goron, fottek zonolla lazem, fottek zonolla zoruri, fottek zonolla hukum. Cúdu ebadotor torika cíkonnán fottek zonolla zoruri zehón, hámaka añárattú cíka foribó, cíkonnán zoruri. Híba bóle dami, Kuran wala dami óite óite hoddúr dami ó, hoddúr dami ó de yián uggúa hádis loi céc gorí diyé onorar hañsé. Dami óite óite ekkuare íba Allar egana ói zagói hoódde. Allar egana ói zagói de. Ibne Majah Corifor rewayot, 215 nombor hádis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, duniyair mazé hodin Allar egana asé. Duniyair mazé hodin Allar egana asé hoiyóre, قيل: من هم يا رسول الله؟ Sahaba ókkole fusár gorédde, ya Rosulallah, Allar egana hodin asé, hodin, hondin? Añára ekka itarare faitam, muhabbotor sáte bukot bazai loitam, tarare ekka izzot goittam, kodor goittam. Rosule hoódde fáñti fáñti, قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. Zará Kuran wala, ó báiyain, zodi Kuran wala zodi Allar egana ódde óile, itarar loi zará bazibo, Kuran wala dami de tolla, tará yó dami bonibo. Muhabbotor dara cúdu muhabbot tán loi, Kuran walare muhabbot goille hoddúr dami ói zagói de. Uggúa kuñuror moto insán óileyo, uggúa kuñur óileyo, íbare Allaye manúic banai jonnotot dibo hoódde endilla ekkán sobut mufassirin ókkole tarikor kitabor mazé, tofsiror kitab ókkolor mazé asé. Ashábe Kaháfor fúañti uggúa accíl de kutta. Cúdu Allahwala ólore muhábbot gorí baade kutta íbare kiyamotor din Allaye insán banaiyóre jonnot dibo hoódde, subhánallah. Uggúa kuttaye Allahwalare muhábbot gorí zodi jonnotot zai fare, cúdu muhábbot tán, muhábbot lage en hoiyé de, jonnotor sartifiket loi giyé. Hozorot Asiya, dhoóñr uggúa pegamboror bou no nize? No ze. Dhoóñr uggúa kaferor bou. اہلِ لوطِ نبی ہو کافرہ، زوجۂ فرعون ہوئی طاہرہ، زادۂ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعان نوح کا گمراہ ہو۔ E bibi Asiya, cúdu matro jonnotor sartifiket duniyaittú loi giyé de, karon lekédde cúdu ekkán. Yián ki? Musa alaihissalam zeéñtte niki doriyattú bái aiccé, kulot loi baade hoódde bóle añáttu muhábbot lage. Zedún morot fuain asé, ín zorai dór, thík asé. Íba zorai no faribá, íba añáttun muhábbot lage. Aijjó nobi óiye né? No, nobi óibo de yián hoóiyo no fare. Éçe lakki fók giyé de, íba nobi ói giyé de. Mani íbar hoówa loi, nobi ówa loi boóut dure ín. Nobi óibo de yián hoói uddá no faribá de. Zodi muhábbot lage en hoiyé de íbar nobi báiggo kúla nobi fori giyé de tolla. Allah pake yiánolla zodi íbare jonnotor sartifiket duniyaittú di zodi dedde óile, hámaka añára zodi muhábbot gorí, gura gura fuain zin moloi óibo de 10,000, aijjó fonna foredde, híte moloi óibo de 10,000. Bibi Asiya íba nobi óibo de yián hoi fare né hono? Hoi no fari baade uddá muhábbot lage en hoi félai de yián atik nobi ói giyé de. Hoówa loi adde nobi ówa loi fori giyé de ozanat. Éçe uddá zodi jonnotor sartifiket loi zai fare, one uggúa alem uçédde, bonedde, tolibe elom, íte de sámne zaiyóre moloi óibo, en dekóro, íbare zodi one muhábbotor nozore sai faro, muhábbot tán zodi gorí faro, muhábbot lage, yián zodi onor dilot asé de óile, oboicói one yó bibi Asiyar moto jonnotottún bála ham gorí jonnotor thíket loi zai fariba, alhamdulillah. Zodi ítarar loi biyadobi gorí ki óibo? Lamba cuça hotá óibo. Étolla añár somoi muktosor hásiyote onoráre enamat ól dibo hísabe, tóile onorá yó eddur naguwari mikká mikká lager hísabe, añí muktosoror maidde eddur hotá onoráre buzái dilam. Kuran ki jinis, hámaka añárattú Kuran laibo. Ziyán baki táibo, yián hámaka añárattú dóri táa foribó. Kuran hoódde íba Kurani cíkka zibá hoór, híba loi adde ene zorurotor cíkka zibá asé, zibá táile soli fare. Zibá táile asan, 13,000 tiañ di sóori gorí fare, 17,000 tiañ di sóori gorí fare, híba táile gom bála. Híba nói kiyá buli hoi Allaye sual no goríbo. Kintu yián óilde hukum, dini elóm cíkonnán hukum Allar, yián foroz, yián hámaka cíka foribó de óile, abar yiánor mazé Allaye suwab raikké, duniyait ó, akératot ó. Hondilla duniyait ki raikké de? Hono mikká A B C D, kañji kañkue, ko ko go go, ín zodi honikiye fore, uggúar mazé fañs suya, fañs susa, fañs susa bóle suwab dibo, neki dibo, en ten fúinno no honodin? Nái. Kintu Kuran hoódde íba cíkkar mazé zai, 10cán 10cán neki dibo hoiyé de Rosule hadisot. Tirmidhi Corifor rewayot, 2910 nombor hadis. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Ze honokiye Kuranor bútottún mattro uggúa horof foribó, híballa neki asé. والحسنة بعشر أمثالها. Ekkán neki 10 nekir borabor. Ekkán neki 10 nekir borabor. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Cúdu alif lam mim hono bondaye foijjé de óile, ei alif lam mim forar fore fore Allah pake 30cán neki íbar amolnamat tuli dibo. Tóile A B C D mazé uggúa A foijjé mottore zodi ekkán neki asé, en nái. Yián duniyait ó nái, akératot ó nái. Duniyair mazé to amol far far, akératólla ki óibo? One zodi uggúa alem banai faijjó, nizor fuzzíyottú noóileyo foredde gorib maincór fuaindóttun madrasar mazé sohozugita gorí, one zodi fonna foraiyó de yián, onolla hoddúr azot aibo yián ó fúni zo. Mastor Soidul Amin sábe Soid Ahmodore banai giyé de mastor duniyait. Besara mori giyói, bout thiañ foicá racon dacon besi mastor banai di giyói. Eçé Moga foradde iskulor mazé fuaindóre baf de mori giyói, íinor sóab bóle fuaye iskulot foradde, íinor sóab bóle uçé zaibou, enten asé né? Honó mikká nái. Yián cúdu eddúr añára buzí loiyum de duniyar zorurot tán. Matro duniyar zorurotot hazot aibó de. Íinor sóab bafor koborot foóñsibou, en honó mikká nái. Foóñse de honnín, ze honó kiyé zodi eggúa horof foribó, e foribó de zibare hána hábai fonná foraiyé, sanda di fonná foraiyé, sódka gorí fonná foraiyé, nizor fucá di fonná foraiyé, híba fua ók, zagir fua ók, otóba modorasat modot goijjé de endilla modorasar fua ók, hítara zodi moron foijjonto zedukkún foribá de foraibó, hítara areggúnore foraibó, hítara areggúnore foraibó, hín beggúnor sóab koboror mazé zati táibo. Añára mone gorí, baf moijjé dhoóñr hán moinna uggúa mucani zorai faijja thiyare hába félai. Ó baazire, engán nekkar fua. 7 lak thiañ di bafolla mela goijjé de. 7 lak thiañ. Ebbe 7 lak bad do, 5 lakor hotá hoó. 5 lak thiañ di uggúa dhoóñr muc ainné de, hán moinna muc. Aní baade faijja thiyare hába félai de. Yián ek zagat rakó ni 5 lak, eçé hottú rakó 5000. Muc hábaiyé de faijja thiyare, bafor namot, bafore hábaibolla, eçé hottún 5000 thiañ, matro 1 mac beton adai goijjé, otóba 5000 thiañ di modorasar mazé tinnúa fen kini diyé, otóba gorib maincór fuainde foribólla hoóggua kitab kini diyé. 5 lak thiañ eçé hottún, eçé hottún 5000 thiañ, ziín hoçé diyé de modorasat. Tóile eçé hottú 5 lak thiañ muc. Elam mucór ganat de, ibá duní mikká rakíyore nozor diso. Eçé hottún bafolla muc fatiya goijjé de thaimot, dawot diyé hálato boin, hálato bái. Duniyar mazé zedún manúic asé, ín beggún talto bái, biyai, biyaini beggún dawot diyé. Dawot diyé de ítara beggúnore aní, atikká melat zaitté lof faiyé, "Ó buk, toré etodin bade lof faiyum de, ikká egolla beci hotá asé." Ó biyani, en hoi loi zai, biyani loiyóre gofa cúru. Talto boinore faiyé mikká siri ói giyói. Ín beggúnore zoma goijjé de hone? Ó ba hoi no fare, muci. Hone? Muci ba ainné de hálla? Bafolla. Bafor koboror mazé muci ba háiyore sóab foóñsibólla no ainné de. Baf íba zettó mucólla ainné, mucé zettó itarar ainné, ítara zin goijjé ín beggún har koborot foóñiccé? Sóab foóñiccé né guná foóñiccé? Abar neeli baade hoódde, aram alhamdulillah de no hoó, neeli hoóde, "Tor alugula beci beça." Ar zone bout ki hoó, hoóde, "Fisóttu boiccón de beggún hór foijjé de beça." Alhamdulillah hoó, hoiyé de. 5 lak thiañr zaga, onor baf morok, ma morok, bái morok. Dhoóñr moloi sáb aní waz fora diyé de, feda diyé de, waz forar thiañ beggún modorasat diyó. Waz fora no diyó añára aní aní ar. Bilkúl no diba, mana gorí diddi. Waz fora no diba, tuáñr baf moijjé, men hoi. Ma moijjé, waz fora no diba. 5 lak thiañ di muc aní mela no goríba. 5000 thiañ ibare dinor modotolla goríba. Dinor modorasa otóba Arkanor decolla, one zodi di faro, 5000 thiañ di faro, onor bafor namot diba, maar namot diba, sodka goríba de. 5 lak thiañ hazot no aibó, 5000 thiañ hazot aibó, alhamdulillah. Mor báiyain, mottú ín bohós gorá foillé lamba. Cómoi muktosor hásiyote onoráre eddúr, zeddúr faijjóm, eddúr loiyóre one buzí faijjó bóli acá gorí mor. Duniyar mazé one uggúa fua duniyait rakí zaiba de íba. Duniyawi elóm ziyán asé, yían malor nan, malor zagat. Yían hótom ói zaibói. Moille céc, one moille onor koborot no zaibó. Dini elóm hoddé yían, onor fuzziyóttu no óileyo, asé de somazot, elakat asé de inor óileyo. Mucrik ókkol, Yuhúdi Kiristan loi ehón zibbat dóri óileyo foron za. Kiyá? Ítara honódin ekkán leftin diyé de, ekkán kissú diyé de modorasalla nái. Aró goijjíl de ítarare nuaitó mana gorí bondó gorí diyé. Ulamaye keram ólor dhai, ai ai beton, ai ai modorasa, ai ai zedún gorá foittó beggún goittó de, ino goittó no de ehón. Héen ódde óile dinoré dóngco goittó saádde náki tultó saádde? Tóile añárar dinoré tará zeén dóngco goittó saár, añára yó dóngco goijjúm en hoi zodi mace mace thiañ tultó saádde, 50 thiañ dito zodi tin bar tarík do, din táibo na? Tóile moloi ókkol uzur boi táki táki fet baledde nahí hé. Íbaye Ingilíc onottún aró bec zane, ísab onottún aró bec zane, injur beki beye hañdót loi faittó, híbaye basu malor duanot zai faittó. No sadde, no goredde, e no goittó kúb mone hoór moloittún, añáttu yó mone hoór. Kintu añáre zaito no de kene, yían añí uddúa no zani. Allar kudurotor háte tani dóijje, "E moloi, hoçé zaiti? Din hone sómolibo? Modorasa hone sómolibo? Mosóit hone sómolibo? Ikká hoçé zodde?" En hoi, añáttu kúb mone hoór. Kintu añár mone hoileyó zai no faridde, añáre Allar kudurotor háte thani dóijje. 3000 thiañ di toré sóori rakíleyó, 6 mac baki óileyó, tolla akérotot asé dé aijja no, kiyamotor din hoibó bóle. يا معشر العلماء تميزوا بينهم قد غفرت لكم انطلقوا مغفورا لكم. Ó moloi, toré añí 3000 thiañ di sóori goráiyi dé ene no. Kiyamotor din hoibó dé beggún loi tui alok ói zagói ni, toré aijja dibolla ari añí injus sóori goittám hoiyí dé. Toré aijja dibolla ari bazu malor duanot buá goráir hoiyí dé. 3000 thiañ sóori loi, 3000 thiañ beton loi, 6 mac baki loi toré buá goráir dilam dé aijja, ítarar fúañti táibolla no, za. Toré añí rohómot gorí maf gorí di, za, tui añár mogfirot loi jonnotot zagói. En hoi oçal dibo dé, ítarar fúañti zai fariyum boi dé, añára tarár sohozogita goijjí dé zará asé tará. Fariyum né, incállah? Allah taala añára beggúnoré ei mosjid madrasa hoó dinor sohozogitar mazé táki duniyar akérat duniyanoré sóhi goríbolla, sowab hásil goríbolla beggúnoré toufik nosib formok. Añí ei sódka háirator sombonde allami no fari, onorár enam tenam beci táigiyé dé asé, somoi beci muktosor, kessú somor mazé metir beci no, 20 minit ba 25 minit táibo dé azan dite, asóror azan. Héne céc ói zaibo hísabe onorár modorasar folafol, ziín onorá thiañ fucá di zagir ól rakí, zedúne onorá fonná foráiyo, alhamdulillah, ítara mehénnot gorí ziín fol ól bair óiye, onorár mehénnot beci asé. Alhamdulillah, Moulana Abu Said sáb, zibá accíl ti, cúdu onorár taarife taarif mukóttu adai gorér. E yazen gorí giyón, onorá elakabaci ól zará asón, fottek zone ode mehénnot gorí zaiban, incállah. Onorár folafol onorár montú ehón zahér goríbo. Añárar modorasar nazem sáb, hoçé ze huzur?